Mangai sama mawng ai htawng seng mangai du sai. Karai Kasang a chyeju shakawn ga. Yesu Hkristu hpe kamsham ai an nau ni yawng gaw, Karai Kasang hpe shagrau sha-a na ahkaw ahkang lu sai ni rai nna, laksan ga baw tam la nna nan, Karai Kasang hpe shagrau sha-a chye nga ga ai. Dai majaw, dai hpawt na mungga ga baw hpe ahkaw ahkang lu sai ni ngu da nngai. Chyum laika hpe hti na nngai. Korinhtu Hpung masha ni kaw shagun dat ai laika langai, daw kaba 6 kaji 20. Nanhte jahpu manu daw nna mari da sai ni rai nga myit dai. Dai re ai majaw, nanhte a hkumhkrang hte Karai Kasang hpe shagrau sha-a nga mu law. Ndai chyum ga hte maren, ahkaw ahkang lu sai ni ngu dat ai shaloi, kaning re ai ahkaw ahkang rai ta? Yehowa Karai Kasang hpe shagrau sha-a na ahkaw ahkang lu ai lam hpe ngu ai re. Dai majaw, nanhte a hkumhkrang hte Karai Kasang hpe shagrau sha-a nga mu law, nga nna ahkaw ahkang hpaw dat ya ai lam, ndai gaw masha shagu n chye na lu ai ahkaw ahkang re. Ahkang aya kaba lu ai masha hpe shagrau sha-a na ahkaw ahkang lu ai gaw, kaba dik ai ahkaw ahkang re, masha shagu n mai lu ai ahkaw ahkang re. Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni gaw, Hkristu Yesu a marang e lawt lu ai ni, myit mada shara lu ai ni, hkawhkam ni a hkawhkam Yehowa Karai Kasang hpe shagrau sha-a na ahkang lu ai ni tai wa saga ai. Lu wa ai nsi naisi hte, lu ai ja sutgan arung arai ni hte, tinang a asak hkumhkrang hte, Yehowa Karai Kasang hpe shakawn shagrau na ahkaw ahkang lu da nga ga ai. Dai ahkaw ahkang ni hta na, anhte a hkumhkrang hte Karai Kasang hpe shagrau sha-a lu ai lam gaw, yawng hta grau kaba ai ahkaw ahkang re. Yu maya masha ni n dang chye na lu ai, n dang hkawn hkrang lu ai ahkaw ahkang re. Hkrat sum mat sai shinggyim masha ni gaw, ji nat e dang sha hkrum ai ni, ana ahkya e zingri zingrat hkrum ai ni, marawng matsa ga hte chyum sha hkrum ai ni, byin chye nga ga ai. Rai tim, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai ni, Yesu Hkristu e jahpu manu daw nna mari da hkrum sai ni, dai Madu galaw da ai amu hpe hkap la kamsham myit mu myit hkut ai ni anhte gaw, dai mabyin lam ni a kata hta, dai mabyin lam ni hte anhte a hkumhkrang hte Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung lu ai, shagrau sha-a lu ai lam nga nga ai. Luka daw kaba 13 kaji 11 kaw na 13 hta, 18 ning tup marung she htingkung mat hkra, machyi hkrum ai numsha langai, Yesu hte hkrum ai shaloi, a malang jan rai lu nna, Karai Kasang hpe shakawn shagrau lam tai wa sai. Mahte daw kaba 9 kaji 20 kaw na 22 hta mung, 12 ning sai htaw machyi ai numsha langai mi, Yesu hpe kamsham nna shi a palawng ban byau kaw ahtawk yang, shamai tsai hkrum nna, Karai Kasang hpe shakawn shagrau lam galaw lu sai. Yawhan daw kaba 9 kaji 1 kaw na 7 hta mung, hkritung kaw na myi kyaw ai masha langai nga ai, shi a marang e marawng matsa jung mara lu ai gaw, myi kyaw ai wa nan kun? Shing n rai, kanu yan kawa kun? Nga nna tsun hkrum nga ai masha, Yesu hte hkrum ai shaloi, ndai gaw dai wa a yubak mung n re, kanu yan kawa a mara mung n re, myi kyaw ai wa hta Karai Kasang a magam amu dan hkung na matu re, nga ai. Hkritung kaw na myi kyaw ai wa, Yesu hpe lu la jang, Yesu hte hkrum jang, myi bai mu ai hte Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung ai lam tai wa sai. Dai hte maren, Yesu Hkristu hpe lu la sai an nau ni yawng mung, anhte a hkumhkrang hta byin nga ai lam yawng hte Hkristu Yesu a marang e Yehowa Karai Kasang hpe shagrau sha-a na ahkaw ahkang lu sai ni re hpe myit hkawn chyeju shakawn let, Karai Kasang hpe tinang a hkumhkrang hte nan shagrau sha-a nga ga law, ngu nna Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam woi la nngai. Yawng hpe Karai Kasang chyeju jaw ya u ga, bai hkrum ga.